Бӕстӕтӕ бирӕ сты, дуне уӕрӕх, цард сӕ рӕвдауы фӕрнӕй. Фӕлӕ дӕ хуызӕн мӕ райгуырӕн зӕхх ацы стыр дунейыл нӕй. Балцы уӕн искуы хӕстӕг ӕви дард, амонд ӕмӕ хурмӕ хӕссы. Ӕмӕ Ирыстон цыма у мӕ мад, афтӕ мӕ фӕдыл кӕсы. Хӕххон хъӕуты цӕрджытӕн хуымзӕххытӕ, угӕрдӕнтӕ кӕй нӕ фаг кодта, йе уымӕ гӕсгӕ-иу цардагур ралыгъдысты быдырбӕстӕм. Цхинвалы районы Тъбеты хъӕу дӕр абон куыд нӕргӕ у, афтӕ нӕ уыдис раздӕр. Ӕгӕндӕг тар хъӕд уыдис уыцы бынаты. Фӕлӕ адӕймаджы сконд ахӕм у, хуыздӕрӕй-хуыздӕр цардагур фӕцӕуы ӕмӕ афтӕ ӕрцыдысты бӕрзонд хӕххон хъӕутӕй Тъбеты хъӕумӕ дӕр. Тынг зынтӕй сырӕзти, уымӕн ӕмӕ алы рӕттӕ ӕрцыдысты, алы хъӕутӕ ӕрцыдысты, ортаджы Зубахгумӕй ис, ортаджы Църуйӕ, Ичъимосӕджы, Заукомӕджы сӕ 90% иуылдӕр сты Заукомӕ ӕрцӕугӕтӕ. Фыццагдӕр сарди Кокойтӕ ӕртӕ хӕдзары. Иуджы Михел хуынди, иннӕ Максим хуынди, иннӕ Габи хуынди. Стӕй фӕстӕ тарсыдысты Гаглойтӕ. Мӕ Гаглойтӕ Еренусы Кокойтӕй чи рцыди, уыдон хистӕртӕй нал сты. Кокойты Илакъа бирӕ фӕкуыста директортӕй, сельсоветы сӕрлӕууӕгӕй. Ам совхоз директорӕй дӕр бирӕ фӕкуыста. Иннӕтӕ дӕр афтӕ Гаглойтӕй Уасил, Уазно, Датикъо, уӕртӕ Григол ӕмӕ Ясдӕлӕхирӕн Битеты хъӕуӕй Битеты хъӕуӕй хонӕм дӕлӕуынӕ дӕлейы. Хӕсса Хӕмыц фӕсарди 115 азы. Хорз адӕм уыдысты тынг. Чыккойтӕй нӕм уыдис, Платони та ортӕй дӕр рацыдысты Рукъгомӕй. Мӕ уый та уыди иуыл диссагдӕр кувӕг лӕг ӕгъдауӕн. Зианы фынгыл, чындзӕхсӕвы фынгыл кӕмдӕриддӕр уыди хъуамӕ ӕгъдау лӕвӕрдтаид хъӕуӕг. Тоже йӕ горӕтмӕ дӕр-иу акодтой ӕррӕттӕм дӕр. Мӕ афтӕ уыдысты Ирынджы хосыртӕй дӕр мӕнӕ дыууӕ хӕдзары ис Ирын, уыдон дӕр раджы рцыдысты ардӕм. Мӕ бибылтӕм сардысты. Ай зӕронд чи уыди бибылтимӕ тынг ӕмхиц уыди, адджын уыди мӕ семӕ сарди. Бикойтӕйты сардис ам, бирӕ мыггӕгтӕ сты, Сиукъатӕйты сардис, Хъӕсмӕстӕйты сардис, бирӕ мыггӕгтӕ ӕмӕ кӕрӕдзи уарзтой. Галантаджы сӕрӕнч, Галанты Володя ӕрмӕст йӕхӕдӕг, фӕлӕ мӕнӕ памятник кӕм ис, ӕви уӕстӕм чи ӕзон, ӕвзӕр Россия Галанты Володя сарӕзта. Мӕ абони онг дӕр куыд рӕсугъд у, афтӕ. Еналдытӕджы сӕрдысты, сӕрынч дӕр Еналдытӕй. Афтӕ. Хасыртӕджы сӕрынч, иу цалдӕр хӕдзарджы хасыртӕй дӕр ис. Бетмӕ ссыдыстӕм Сыбайӕ. Жауы кӕмттӕй сӕ иу Сыбайӕ. Мӕ сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ та Сыбамӕ ӕрцыдысты Куырттаты комӕй. Стӕй ма ӕз мӕхӕдӕг ноджы бӕрӕг кодтон, уый мӕнӕ йын ӕрӕджыйы хабӕрттӕ сты. Мӕ Болгарияйы дӕр ис нӕ мыггагӕй тынг бирӕ. Мӕнӕ сӕхӕдӕг та нымайынц куыд хиуӕттыл, афтӕ. Мӕ сӕхӕдӕг ӕй дзурынц, сӕ мыдтӕн, иу цалдӕр азы размӕ сӕ мыдтӕн, мӕ сӕхӕдӕг дзурынц, то нӕ фыдӕлтӕ уыдысты ирӕттӕ. Абон пысылмон дин хӕссынц, фӕлӕ йӕ дзурынц, то стыр диныл хӕст уыдысты мӕ нӕ фыдӕлтӕ дам сты ирӕттӕ. Раздӕр адӕм кусаг уыдысты ӕмӕ райдыдтой уыцы хъӕд калын. Арӕзтой дзы хуымзӕххытӕ, чысыл хъӕдын хӕдзӕрттӕ, стӕй чи куыд кусагдӕр уыд, афтӕ арӕзта йӕ цард. Хъӕдтӕ уыдысты. Мӕсты адон куы рцыдысты мӕ куы фӕфылдӕр сты, уӕд уыцы хъӕдтӕ сӕгъдӕр райдыдтой ӕмӕ сӕхицӕн бынӕттӕ, зӕххытӕ ссардтой. Нӕуи нӕм зӕххытӕ бирӕ уыдис, уыдис нӕ фӕлӕ уӕлӕ уӕлдӕр бибылтӕ кӕм цӕрынц, хӕрги уӕлӕмӕ уым йед бирӕ уыди хъӕд. Мӕ сӕ сӕ кодтой, мӕ сӕ бахуым кодтой. Фӕдӕм нӕуи хуым зӕххытӕ бирӕ уыди мохӕн Тъбетӕ сӕ зӕххытӕ уыдысты дӕлӕ Никос кӕм аэродром кӕм уыди, мохӕн нӕ зӕххытӕ сты хӕум. Хӕум нӕ уыдысты. Мӕ Сахара дӕр уым тыдтам, мӕнӕу дӕр, хор дӕр, алшы дӕр, иуыл дӕр тыдтам хӕумӕ. Кусӕг дыхӕй шух никуы уыдысты нӕ быдыртӕ, уымӕн мӕ уарзтой кусын, нӕдӕр сын ӕхсӕв уыди, нӕдӕр сын бон уыди. Уӕле Хуырымбила хонӕм, Хуырымбила. Мӕ хӕумӕ нӕ президент чи у, хӕумӕ нӕ дедушка дӕр уым ссарди. Уӕддӕр иу 670 километр уырдыги уырдӕм. Мӕ никуы фӕзивӕг кодтой, тохнӕн тохи хастой, сӕвӕгӕ сӕвӕг хастой, халамӕрзӕрӕ халамӕрзӕ хастой. Никуы уыди уый, нӕ быдыртӕ ӕгуыст уыдысты уый. Алкӕй дӕр фӕндыди кусын, алчидӕр тырныдта, цӕмӕй колхоз уыдис, мӕ сӕ едистой хойраг, цӕмӕй сӕрдаиккой, уый сын лӕвӕрдта хицауад дӕр. Афтӕ тынг кусӕг адӕм уыдысты Хасыры. Бонӕй-бонмӕ сӕ цард рӕсугъдӕй-рӕсугъддӕр кодта, йӕ цӕрджытӕ та фылдӕрӕй-фылдӕр. Фӕлӕ ӕрбалӕууыдысты дыууынӕм азтӕ, ӕмӕ сӕ бахъуыд афтӕ зӕрдийӕ цы хъӕу арӕзтой, уый ныууадзын. Басыгъдысты хъӕутӕ махӕн нӕхи хъӕу алӕвӕрйа Бибылты сӕрмӕ махӕн махӕн мӕхи хъӕу. Мӕ сӕ басыгътой. Фӕлыгъдысты фӕйнӕрдӕм иуылдӕр, фӕлыгъдысты. Мӕ джибӕр сӕрӕг ӕппындӕр ничиуал баззади. Мӕстӕй-сеу фӕстӕмӕ цъусгай-цъусгай ӕрыздӕхтысты фӕстӕмӕ. Дедушкайы ныхӕстӕм гӕсгӕ зонын йӕхӕдӕг 900 год рождения уыди дедушка. 20 год та хабӕртты бахафтой ма. Сергийӕн йӕ фыд, йӕ фыд Сандро, йе фсымӕр Леван, Леванӕн йӕ фыд уый, уый ном нӕ хъуыды кӕнын, уыдон ам фехстой. Уыдон ам фехстой мӕ сӕм басӕн сӕм нӕ уыди. Басӕн сӕм нӕ уыдис, мӕ ам та бинонты хъуыди бахъахъхъӕнын. Мӕ бинонтимӕ ахызтысты. Ахызтысты. Фӕлӕ мӕ, мӕ Серги, мӕ эт, Леван ссыдысты мӕ сӕ баззадис быдыры. Ӕвдон стджытӕ ӕртымбыл кодтой мӕ сӕ бавӕрдтой. 20-й годты Сергий хӕдзар басыгътой, стӕй 2008 годы мах хӕдзар басыгътой. Афтӕ, в общем, алы хатт дӕр иу хабар куы рцыдис, нӕ, иу хатт дӕр не фӕивӕрзтыстӕм. Ӕрывнӕлдтой ногӕй сӕ сыгъд хъӕу сӕндидзын кӕнынмӕ тъбеттӕгтӕ. Фылдӕрӕй-фылдӕр кодтой йӕ цӕрджытӕ ӕмӕ адих сты цалдӕр хъӕуыл. Къусрет мохмӕ хауы, Моцхори уӕлӕ уый дӕр мох Хъуырымбила, уӕлӕ президент хъӕвчи уый Кокойты цӕх уӕлӕ уӕлйӕ Бибылтӕ, Битетӕ, уӕртӕ Бодитӕ, Бодитӕ сты схуырботӕ, фӕлӕ сӕ Боди бӕхау хисӕг колхоз уыди, тӕсхӕзарджы уыди, бӕхисӕг колхоз уыди, студон уӕлӕ. Сталины памятник кӕми, уӕлӕ фӕндагы былыл. Хай хисӕн колхоз уыди, йӕхӕдӕг дӕсхӕзар уыди. Фӕлӕ мах та иуылдӕр, мах та уыдыстӕм, чи Моцхори, Хорӕмбела, Кокойтӕ, Бибылтӕ, цыппор хъӕу, мах та хисӕн колхоз уыдыстӕм, ӕмӕ хай йӕхӕдӕг Тъбетчи, уый та хисӕн колхоз уыди. Фӕлӕ уыдон дӕр Тъбетмӕ Тъбетмӕ, уӕддӕр иууылдӕр Тъбет. Афтӕ нымад уыдысты Тъбет. Фӕлӕ уӕддӕр уыцы хъӕутӕй иуыл стырдӕр Бибылты хъӕу уыдис. Цардысты дзы 37 цӕрӕг хӕдзары ӕмӕ ма дзы абоны бон та ис аст цӕрӕг хӕдзары. Куыд ма загътам, афтӕ у адӕймаджы сконд, хуыздӕрӕй-хуыздӕр цардагур фӕцӕуы. Сосур хӕххон бӕстӕути ӕма уӕди ӕвзӕр фӕндӕгтӕ уыди тынг. Иофон тынг зымӕг ӕркодта. Мӕ фӕхорхъуаг сты. Фӕхорхъуаг сты мӕ ну, лӕппутӕ ӕцӕгӕн сӕ тыхджындӕрты рарвыстой уымӕ. Истомал скӕнут хойрагӕн. Ӕмӕ хъуыддаг афтӕ рауади мӕ зӕй ныггуыпп кодта. Ӕмӕ Уыдон бацыдысты, лӕппутӕ баздӕхтысты хойрагимӕ, фӕлӕ зӕй ныггуыпп кодта мӕ ма сӕ федтой, что сӕ зӕй аскъӕфта, фӕлӕ нал. Мӕ загътой, зӕгъгӕ, ам махӕн сӕрӕн нӕй, сӕрӕн нӕй ам. Кӕд ма афтӕ уыдыстӕм, нӕ хуыздӕртӕ хойрагы тыххӕй доны бахауынц, зӕй бын бахауынц, фезмӕлӕн нын нӕй. Афтид фосӕй дӕр сӕрӕн кӕм и. Ӕмӕ ныффӕнд кодтой афтӕ. Значит, уыдис сын рӕстӕг ӕддӕмӕ рахизӕнтӕ сын никӕдӕм уыди мӕгуыр сӕ бон. Ӕвзӕр доны сӕрты ныссӕнди зӕй доны сӕрты ӕмӕ сын рахизӕнтӕ ничи уыдысты. Ӕмӕ ныффӕнд кодтой. Йенырдӕм уыма ам махӕн сӕрӕн нал и, нӕ хуыздӕртӕ мӕлынч фӕндагы тыххӕй, ӕмӕ уыма быдырбӕстӕм исты фӕрӕзтӕ скӕнӕм. Афтӕ ныффӕнд кодтой мӕ уыдысты, значит, цыппор зӕнӕгы, цыппор ӕфсымӕры зӕнӕг. Бецъа, Гарси сӕ хистӕр, стӕй Заза, стӕй Хардзин, стӕй Читъе, стӕй Цъицъа. Уыдон уыдысты, значит, фондз ӕфсымӕры зӕнӕг уыдысты мӕ афтӕ сӕ хистӕртӕ рафӕнд кодтой рацӕуын. Мӕ загътой афтӕ: ахӕм ран равзарӕм, кӕцы ран нӕ дон нӕ фӕласа, фӕлӕ ды садоны дон цӕмӕй уа, зӕгъгӕ. Ахӕм ранмӕ уымӕн бахъавӕм, ӕрцагурӕм ахӕм ран. Афтӕмӕй рараст сты мӕ. Та рарвыстой сӕ зӕнджындӕрты, сӕ ӕмбаргӕдӕрты рарвыстой зӕххагурӕг. Ӕмӕ ардӕм значит, ӕрцыдысты, уымӕн ӕмӕ федтой, акӕстытӕ кодтой хъӕддӕрджыи, ӕвӕрд хъӕдджыи, суадӕттӕджы стӕрон уыди суадӕттӕ. Ӕмӕ сӕ алы фыдыфырт дӕр ахӕм ран равзӕрста, цӕмӕй йын суадон уа хицӕнӕй. Значит, цъицъатӕн сӕ суадон хицӕнӕй, зазатӕн сӕ суадон хицӕнӕй, Гарситӕн дӕр сӕ суадон хицӕнӕй. Афтӕ уыдысты. Бибылтӕ ӕмбисонд уыдысты. Алкӕмӕн дӕр мӕнӕ куыд фӕзӕгъӕм, цӕвиттон уыдысты, алкӕмӕн дӕр цӕвиттон. Уый гӕнӕн нӕ уыди мӕ Бибылтӕм цыдӕр хабар и, йе чындзӕхсӕв, йе зиан, мӕ уыдон ӕмткӕй иуылдӕр ма змӕлой, уый гӕнӕн нӕ уыди. Афтӕ уыдысты. Кӕрӕдзийӕн тынг ӕххуыс кодтой. Хъӕзныгдӕр чи уыди, фӕрӕзджындӕр чи уыди, иннӕмӕн хай кодта. Афтӕ уыдысты. Кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кодтой. Хъӕдмӕ суг ласынмӕ. Значит, фыццаг хӕсты кӕмӕн фесӕфтысты йӕ бинонтӕй, фыццаг ихӕгуырӕн ластой суг, афтӕ-иу зиу акодтой алкуыдӕр. Уӕд быдыры куыстмӕ дӕр зиу уыдис, ам фермӕтӕ дӕр уыди, кӕркдон дӕр уыди. Стӕй къаддӕр ӕввахс уыди, зынвадат нӕ уыд. Ныххуыс кодтой кӕрӕдзийӕн. Куыд ӕндӕр ирон хъӕуты цӕрджытӕ, афтӕ Тъбеты хъӕуы цӕрджытӕ дӕр сӕхи цардӕй цардысты. Чи куыд кусагдӕр уыд, афтӕ йӕ цард дӕр хуыздӕр уыдис. Фӕлӕ ӕрбалӕууыдысты ӕртынӕм азтӕ, ӕмӕ уыдон ирон адӕмы царды дӕр уыдысты стыр ивындзинӕдты азтӕ. Райдыдта колхозон арӕзтад, ӕмӕ йыл цингӕнгӕйӕ сӕмбӕлдысты Тъбеты хъӕуы цӕрджытӕ дӕр. Бонӕй-бонмӕ фидардӕр кодта сӕ колхоз. Ӕз мӕхӕдӕг хорз хъуыды кӕнын, хор тыдтой, мӕнӕу тыдтой, сивинди тыдтой. Мӕнӕ уӕлӕ уӕлиау дӕстӕ мохӕн хом дӕр мӕ мустӕ уыди, мустӕ. Мӕ чъеуритӕ, мӕнӕ ма мӕнӕ иу ӕртадз-иу нӕхимӕ дӕр чъеуритӕ вӕрд уыдис, фӕцӕстӕй кӕмӕндӕр радтам. Мӕ-иу мох сывӕллӕттӕ уыдыстӕм, мӕ-иу нӕ чъеурилы сбадын кодтой, мӕ най кодтой, най. Мӕ фос бирӕ дардтой, фермӕтӕ нӕм уыди, мӕ фос дардтой. Мӕ уӕд трактортӕ уыдис, уыйбӕрц трактор нӕ уыди уӕд. Иууылдӕр сӕвӕгӕй карстой, ластой йӕ мусмӕ, уымӕй ныккалдтой, бонӕй йӕ кодтой. Мӕ-иу зӕрӕдтӕн, чи йӕ най кодта, уыдонӕн тынг тӕхуды кодтой. Изӕры тынг дымгӕ кой, тынг дымгӕ. Мӕ хур мӕнӕ куы ппариккой, мӕнӕ къӕм куы хӕссид, мӕ сыгъдӕг койд. Хӕумӕ-иу бӕллыдысты, сӕ бӕллыд хӕумӕ. Кӕнног-иу дыккаг бонмӕ куы баззади, уӕддӕр уӕззау фыдӕбон уыди тынг. Уымӕн мӕ хъуамӕ ссыгъдӕг кодтаиккой. Стӕй фӕстӕ фӕзындис техникасы дӕр молотинкъатӕ сӕ хуыдтой, мӕхӕдӕг дӕр ӕрыййӕфтон уый, молотинкъайӕ хуыдтой. Мӕнӕ ерын комбайн куыд най кӕны, афтӕ. Мӕ мусмӕ баластой мӕ иу ран лӕууыди, ме хъуамӕ иу дӕсӕй калой. Иутӕм хъуыдынӕй хъуамӕ хӕрдмӕ ппарой, иннӕ хъуамӕ йӕ зӕхмӕ кала. Мӕ сын ӕй куы уыди, уӕд цъус сын ӕнцондӕр райдыдта сӕ куыст, сӕ ӕгъдӕуттӕ иуылдӕр. Хицӕ тынг ӕрсардта, мӕ стӕй фӕстӕ уже ивын райдыдта сард. Сӕ цард ноджы бонӕй-бон хуыздӕр кодта тъбеттӕгтӕн. Фӕлӕ Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕст уыдонӕн дӕр уыдис хъысмӕты ӕвзарӕн. Хӕстмӕ фӕцыдысты сӕ равзаргӕ фӕсивӕд. Мӕнӕн мӕ фыд хӕстмӕ уыргӕ кодтой, уалӕ уӕлейӕ кӕм цардыстӕм, уыргӕ кодтой, иу сыппарӕй ца кодтой, мӕ дзы дыууӕ, мӕ фыд, йе фсымӕр, йӕ фыды фсымӕр, уыдон хӕсты баззадысты, не рцыдысты. Бибылты хъайдар бирӕ чидӕртӕ баззади, Битеты хъайдар около иу 78 Тъбеты территорияйы баззади хӕст. Фӕсхӕст ноджы зӕрдиагдӕрӕй ӕрӕвнӕлдтой сӕ цардаразынмӕ тъбеттӕгтӕ. Фос-иу аздӕхтой, мӕ-иу уыдис иу дуне, стӕй ахӕм ноджы фермӕ. Мӕ тынг дзӕбӕх хъуыды кӕнын, сӕргӕ та Шанхайы кодтам Герсены уынгыл. Мӕнӕ сур уыдис маслопром. Мӕ-иу алы изӕр дӕр нӕ ардыгӕй уыйас цыхцырӕй фӕластой. Адӕм сӕхӕдӕг лыстӕг фос дӕр дардтой мӕ именно сӕ уӕлӕ-уӕлӕмӕ, уӕлӕ горамӕ ноджы уӕлдӕр ӕвӕрдӕм сӕ аздӕхтой. Махӕн нӕхицӕн ферма стыр ферма уыди уӕлиау. Мӕстыхан та колхоз баиу колхоз баиу стӕй мах колхоз дӕр Тъбетмӕ баиу кодтой. Стӕй совхоз та 58 азы фыццаг нӕ областы лӕууыди махмӕ. Мах Куджабармӕ Къусрет баиу кодтой област совхозы сарӕзтой махӕй. Мӕ Куджабармӕ фос ницы уыди, уыдонмӕ та уыди зӕхх, зӕхх сӕм хорз уыди. Мӕ Къусретмӕ фос уыди, мӕ сӕр баскъӕрдтой, махмӕ стыр фермӕтӕ уыди скълӕдтӕ мӕ совхозӕн йӕ центр уыди Тъбеты. Мӕ Къусрет нӕ фӕндыди, сӕ фос нӕ уагътой. Мӕ нӕхъӕн афӕзмӕрдӕг, хӕрдгӕ хӕрдӕм цыдысты, Учтӕ душын фӕзмӕрдӕг фӕкуыстой. Стӕй гӕрдарды диме ныууагътой. Уыдонмӕ мах совхоз баззадимӕ. Стӕй мах совхоз сси Тамарашены совхоз. Уырдӕм нӕ баиу кодтой мах Цъунар ныманӕвдӕт Цъунар раджы баиу кодтой. Фӕлӕ мах Тамарашенский совхозы сарӕзтой мӕ махӕн иуылдӕр уыдонмӕ дӕр фос уыди Тамарашенмӕ зӕххытӕ сӕм уыдонмӕ хорз зӕххы. Фӕлӕ уыдон фос дӕр махмӕ сыскъӕрдтой мӕ махӕн ӕстыр фермӕ уыди. Ортӕнӕн ӕмзиу уыдис, ӕмзиу немӕ баиу кодтой мӕ мӕхӕдӕг дӕр иу 12 азы фӕсыдтӕн ӕмзиумӕ. Мӕнӕ около 1500 голов уыди, мӕ хӕудонӕй 700 уыдысты душкӕфос. Мӕ цӕуырдӕм аскъӕрдта, мӕ иу ныссӕрдӕг ӕхсӕз авдмӕ уффесте. Мӕ уӕртӕ стыр фӕзӕй хонӕм. Мӕ хӕуырдӕм ластам сыгъд, мӕ фӕлмӕсыдыстӕм иуыл тынгдӕр уымӕй, фӕндагджын ӕвди. Зоны гъылхъамӕ хӕссӕм ӕртӕйӕ. Бӕхтӕй сӕ рӕгътӕ схаудтой. Ӕппӕт сыгъд аба бонӕттӕр тъон дыууӕ тъон ахстам. Ӕппӕт душкӕ фосӕй. Мӕ фӕлмӕсыдыстӕм йӕ ласынӕй. Мӕ-иу сарв дӕр сагътам. Мӕ-иу сыгъд куыддӕр нылластам, афтӕ Тбилисӕй машинӕ лӕууы стыр фӕзы. Сбарстой йӕ, аластой йӕ. Сарв дӕр афтӕ сыдӕндӕр ӕппӕт битъӕттӕ. Дӕсгай, сӕргай битъӕттӕ сарвыл ластам, сывӕрдтой, саластой. Хордтой дӕр, дӕр ис сет кодтой. Бӕсты сын нӕ фӕцыди. Ницы ӕппындӕр, бузныг дӕр нӕ загътой, афтӕ нӕ загътой. Хорз адӕм нӕ хивӕрс фӕдардтой, хивӕрс фӕкуыстой, хӕффӕ фӕдӕбо кодтой алӕ хохы цъуппыл, мӕ сын бузныгы бӕсты сӕ ныццагъда. Элиос утӕппӕт фос стӕй цы рӕстӕджы ныппырх сты? Мӕнӕ хауффирмӕтӕ Хъусты Хъазбег ды хъуыды кӕнис директор нӕм уыди. Мӕ фирма дӕр мӕм уыди, мӕ быдырон бригада дӕр. Мӕ 300 голов нӕм уыди откъормӕ баст. Мӕ цынахӕм арӕзт уыди, едӕлыр хӕс дунемагъд уыди. Мӕ едмӕ дун басыди. Мӕ цӕм бакастайс, бакастайс, афтӕ загътайс, хадон исчи не скодта. Мӕ цӕттӕ мӕ нӕ цӕзыдта. Чидӕр проверка уыдис уӕд Тресты уыди Тбилисӕй. Мӕ чидӕр афтӕ ашырам да фирма ис. Мӕ дам цӕттӕ мӕ нӕ важынч. Мӕ дам откормы сты. Мӕ дам цӕ чи зоны, сӕхӕдӕг искуыдӕм сыздават кӕной. Мӕ Тбилисӕй ӕрбастысты хсӕз лӕги. Быдыры дӕлӕ. Мӕ мӕм сатакса Волга ныццыди. Сахарарувӕ. Madame управляющий Роландо дам дӕм машина ӕрбацыди. Мӕ машина дӕ мӕ хистӕр дӕ мӕ зӕн мӕм сӕм ӕрбацыд денис жопка. Ашухын лӕг дам мокда Тбилисӕй сте. Раст сподом мӕ кодтой, афтӕ дӕ фирма дам кӕм и? Мзышы кӕны мӕ фирма. Кӕм дам и хъомадам фирма? Не рцыдӕ бон. Растдӕр бакодтонцӕ мӕ дор ку бакодтон, мӕ сӕ ку федтой. Марталия, Марталия. Итом сӕгӕй косты сӕгӕй. Мадам итом лӕг мӕн ку нӕ зардта. Ацыди мын иу къуыри фӕстӕ ӕрбарвыстой, 200 голов сдават кӕнут. Мӕ сӕ бой ма скъӕрдтам, мӕ сӕ уыдон сӕ сӕс чи не рӕвӕрдта горӕты дӕр сӕ сӕстахӕм нӕ уыди. Ма уын сӕ цӕмӕн афтӕ бакӕнын кодтой? Уыдон къухы уыдыстӕм мах. Ма дын приказ кӕн, мӕ сыдӕбур ӕппындӕр ницы. Бӕргӕ ма Хъазбег дӕр атӕлфытӕ кодта, иуырдӕм иннӕрдӕм, фӕлӕ Ростов галов ныууагътой цӕстӕй фӕстӕ. Сыдӕбур. Мӕ уыдонӕн бӕстӕ никуы ничи фӕсыд. Хорз ӕмбӕрстой Тъбеты хъӕуы цӕрджытӕ, куыстӕн йӕ бынӕй сой кӕй цӕуы, ӕмӕ куыстой, фӕллой кодтой. Мызддӕр ныффыстой мӕ хойраг. Главный уыди махӕн хойраг. Циминди дӕр, мӕнӕу дӕр, хор дӕр, хӕвдон нын иуылдӕр, сых дӕр. Мӕнӕн сӕкӕр дӕр дыгай-ӕртыгай голлӕгтӕй нӕ фӕци. Уым мӕнӕн норматӕ уыди, стыр норматӕ. Нӕ хъӕрыссӕргай тъонтӕ завод кодтам даже фылдӕр сӕкӕр, сахара. Мӕ уымӕй дӕр фӕлмӕстыстӕм, уымӕй. Мӕнӕ пекарня Шурочери дӕллӕу, мӕ дӕ кӕд фӕвзе вокзалмӕ. Ӕппӕт машинӕтӕй. Къамиа баласай, ӕз барайӕ ми акалай уым. Адӕмӕн куыст уыдис, адӕмӕн фӕрӕзтӕ уыдис. Мӕ проблема ӕппындӕр ницӕмӕй уыдис. Ӕппындӕр ницы проблема. Цӕмӕй афтӕ исчи гыццылдӕр фӕтыхсы. Мӕнӕ ахӕм стыр магазин уыдис. Мӕнӕ клуб кӕм сырӕзтис, нӕ йӕ тигъӕй асырдыги. Мӕ хӕум мӕ цытӕ дзурыс? Постоянно уыдис афтӕ езо. Цъунары стырдӕр хъӕу уыдис. Мӕ цъунар ӕмӕ йӕхи пекарня дӕр уыди. Мӕ гыццылӕй фӕстӕмӕ нымад ӕрус стыр кӕрзынӕн йӕ адзонын. Кӕд Тъбеты хъӕуы ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр мыггӕгтӕ цӕрынц, уӕддӕр адджынӕй кӕрӕдзийы ӕмбаргӕйӕ фӕцардысты ӕмӕ абон дӕр афтӕ цӕрынц. Ерын дӕр уарзӕм кӕрӕдзи, фӕлӕ уӕд мӕнӕ мӕхӕдӕг бригадирӕ бирӕ фӕкуыстон иу астазы. Хӕййас цъади къӕбӕр дӕр-иу ничи бахордтаид, къам афтӕ кодтаиккам, иумӕ сбадтаиккам, мӕ джалкӕй дӕр къафва. Ахӕм уарзондзинад сын уыд кӕрӕдзимӕ. Астазы бригадирӕ бакуыстон, мӕ цъунар дӕр байкодтой механизациянӕн дӕр мӕ хъӕуон быдырон бригадӕ зыдтӕн. Мӕ-иу цас бадын кодтон, афтӕ около 500 кусӕгы мӕм уыди, мӕ афтӕ сбадтысты. Мӕ бирӕ хатт, бирӕ нӕ, фӕлӕ къуыри дыууӕ-ӕртӕ хатты астӕм, цы лимонадтӕ сластон. Мӕ мӕ хорз сылгоймӕгтӕ уыди, мӕ царммӕ фидар уыдысты. Мӕ уыйау куы сыдысты ӕмӕ диует кодтой. Тъбет ансамбль кӕми кӕ куыд рӕгмӕ тасса, сӕ зардта куы нӕ хъуысы. Хафтадджынӕй фӕсардыстӕм нӕ хъӕбид иууылдӕр сельсоветы территория. 12 школа ахуыр кодтам, ме хӕрдыгӕй сыдыстӕм скъола. Мӕ сӕрдыгон ахӕм изӕр нӕ уыди, даже уый размӕ дӕр. Сӕмӕ иу хъӕуы мӕнӕ ам, мӕнӕ сӕ фермӕтӕ кӕд уонысты, се хсӕн уыдис быдыр, уӕдӕ мӕ футбол. Мӕ сӕмӕ хъӕу мортымбыл уа. Уый гӕнӕн нӕй. Фос хабӕрттӕй бакодтой, мӕ уый фӕстӕ ӕртымбыл сты. Тынг дзӕбӕхӕй хъуыды кӕнын мӕ мӕ фыды карӕн адӕм чи уыдысты, нӕ уыдон дӕр лӕппутӕй атымбыл сты, мӕ цъунар ӕрбасыдис. Мӕ цъунаримӕ хъазыдысты. Куы-иу адон ссыдысты цъунармӕ. Ӕз ӕй никуы хъуыды кӕнын, цӕмӕй чидӕр кӕмӕдӕр хъӕрӕй сдзура кӕнӕ куыддӕр кӕнӕ. Адджынӕй цард. Тынг. Ирын мах сывӕллӕттӕ уыдыстӕм, нӕма мах хӕдзары Ирын Гулиты Мурӕтмӕ уыди уырыскъӕф. Мӕ уыз мӕхӕдӕг лӕппутимӕ нӕхимӕ бабырыдыстӕм уырыскъӕф тавынмӕ. Уӕхицӕй йӕ давта? О, нӕхимӕ зыдтон, нӕ тынд кӕм нӕ хорз кӕм. Мӕ нӕхи. Зӕй тай уасыдыстӕм, тай иннӕтӕ. Мӕнӕ ахӕм фыццаг хӕдзар Гаглойтӕ сты. Мӕджы ӕртӕ лӕппумӕ иу хо уыдысты. Мӕ лӕппутӕ, мӕнӕ цъус хистӕр иу джинали. Мӕ уыдонимӕ дӕр афтӕ. Велотыл-иу сбадтыстӕм, ӕй афтӕ ахӕм алчидӕр. Дӕлӕ уым икотӕ, уым дӕр афтӕ ӕртӕ лӕппумӕ иу хо. Уым дӕр мӕ сахъхъӕнтӕ уыдысты, мӕ велотыл-иу сбадтыстӕм, мӕ никуы уыдис ам мӕ чидӕр кӕмӕдӕр зулмӕ бакӕса. Хъысмӕты ӕвзарӕн азтӕ уыдысты Тъбеты хъӕуы цӕрджытӕн нӕуӕдзӕм ӕмӕ 2008 азы азтӕ дӕр. Горӕты хорз хабӕрттӕ куы цыдысты восьмой азы, уӕд ӕхсӕвӕнтӕ нал уыдис. Ӕхсӕвӕнтӕ нал уыдис, мӕ мӕнӕ хасы фӕндаг уыди хабар иуылд. Мӕ ардыги зоньше журын эткӕсу Цъунармӕ чи бырстой, мӕнӕ прямой видимости. Прямой видимости. Мӕ сыгътой бӕст. Горӕтӕй ращыдис, мӕнӕ зыны. Мӕ мӕнӕ хардыги рахызтис. Хардыги мӕнӕ хардыги уже зыны. Суадонӕй гыццыл куы схизай, ӕмӕ иу фӕндаг ис. Мӕсти ууылты бирӕтӕ ивӕзтысты. Мӕсти хауылты ничуал сыди. Хауылты ничуал сыдис, нӕмӕ иуылдӕр ращыдысты къусриты уылты. Афтӕ куы сисӕм, хевӕд 20 годты сырсыдис, нӕ мӕ 2008 годы дӕр сырсыдис. Никӕсы ранджа ивӕзтис. Именно хъӕуты бет кӕсу. Иу хабар. Хевӕд тынгдӕр сыгъд уыди. Твет. 2008 годы пырхсӕнӕг кодтой. Уый тыххӕй мӕ нӕйамет кодтой. Мӕнӕ хам дыгъуызтӕ дӕр джысӕрын, чам дыгъуызтӕ. Мӕ удон хӕжарӕй рашыди, Саша ныхас. Гуырджиаг, дам, басужӕм, дам, хӕжӕрттӕ. Мӕ дам, Саша мӕ сужӕм, ӕддӕр, дам, нӕхисты. Мӕ дарддӕр рашыдысты. Жорынам иу жори. Мӕскуыты комы Уастырджы Кокойты Жорӕ хонынц. Мӕ хайонг ссыдысты, мӕхӕдӕг дӕр уӕртӕ мӕнӕм ӕрбасайсыдысты, мӕ доны сулӕфдысты сыппорӕй. Мӕнӕм хъӕр кӕнынц, Орсы тасы тӕккӕ уӕдухи дӕр уым нал уыди мӕ бибылтионг алыгъдыстӕм. Ерне мо кӕдӕппӕсӕ мӕ урдӕм дӕр радтой, радтой, радтой хсынц. Мӕ сте жорбы мосыдыстӕм. Сывӕллӕттӕ дӕр уым, устытӕ дӕр уым. Мӕ сте хӕрги Олавалия мох фсод лӕвдысты нӕхи фсодмӕ цӕурги хстой мӕ урдӕм радтой. Alle секундтар гыбар-гыбур шыди. Задунен афтӕ асра мардыги хайонгат оссадысту нахомне чохту юлдер. Мӕ къахасдыстӕм умалама мӕ хаушахстетай на царап инодар никалуди хауше такка минут ал никавел. Мӕ хауше жоран мӕ уди фаққазарон дустата загда ахам карз жору карз жор. Мӕ мӕ хайтах кайду верхас загаппанде. Нафидалте жору баззади. Аманен баззади афтӕ. Ебене аштыршаттина гырта сада литр ахам шрайнакта ебене хсыстам. Яхибен махалак дар бирахата да бахсастун. Херен дарам кожане корисаре ебене куфт канамум яхибен. Ма цус зарунд орст. Зарунд орст. Ма цус шол цус нефала шолшаккунд кунершао вадне перходжери. Заронду ума мох гурттар навдеста ройзи кадарсту ама цус ниеттай. Ма куне перхо вадне фидал хаш моладуй фасидад. Сомбуне са история кашай райшисте, кудай зондесте хаш зад жуар кудуди шведиви. Мада майрамнами валаум. Ма ju nefidaltan der ma hirin der bozzadi afta fadenek. Сывӕллӕттыл вӕййы, ӕндӕр мӕнӕ кӕлдӕртӕй ма уже ербитын афон куы вӕййы, уӕд гыццыл ссадыхсидӕй хурӕм бӕгӕны. Гыццыл бахсидынц, аттылоситӕ скӕнынц, шыдӕртӕ саразынц, ӕртӕ кӕрзын, ӕртӕ сантел, уыдон та зӕдӕн йӕхи бынмӕ бахӕссынц. Мӕ уый та у асырдыги гонцус. Мӕ бассӕуынц, мӕ сӕхи бафӕдзӕхсынц, слӕгъстӕ кӕнынц, зӕлдӕджытӕ, бӕмбӕджытӕ лӕппӕфардӕг у, сӕ бӕхӕйнӕн у вахтаймӕ. Мӕ сӕхи бафӕдзӕхсынц уӕлӕ хауми. Мӕ уый та хаумӕн та бузныг хъуамӕ зӕгъон Джиоты Алан Феликсы фыртӕн. Уый ныппырхи. Мӕстеви йӕхимӕ хӕс райста йӕхимӕ ӕмӕ сарызта. Уӕлӕ уӕлмӕрд дӕр джиум уӕлӕ сырон. Ме зӕббӕх рӕсугъд сарызта. Ме миуыл дӕр уым дӕр еде къуырисӕр боны аларде бон, аларде. Ме горӕтӕй дӕр бирӕ адӕм ссӕуынц, тӕнхъӕ хойул дӕр ссӕуынц, мӕ горӕтӕй дӕр уырдӕм ссӕуынц. Ай дӕр ахӕм жор у. Мӕнӕм хӕстӕг жори, уӕлӕ уӕлмӕрд кӕми, уым дӕр хӕстӕг жорӕй, ми та хӕстӕг жор хонӕм. Уый дӕр къаннӕггонд у, арызт ӕрцыди, уый дӕр ӕрдиу. Уый та мӕнӕ уыди Къадзей Павлик сарызта. Цуса баххуста чындӕуди, фӕлӕ ви та ви сарызта, ви та мӕнӕ хауми. Ола навис Микалгабыр ви тала президенты хъӕу сӕрмӕ июл бӕрзонддӕр. Уӕдӕ куыд федтам, афтӕмӕй Тъбеты хъӕуы цӕрджытӕ дӕр ӕнцон фӕндӕгтыл нӕ рацыдысты. Бавзӕрстой цардӕн йӕ цин ӕмӕ йӕ хъыгтӕ дӕр. Фӕлӕ бирӕ ӕндӕр хъӕутӕм абаргӕйӕ, абон дӕр хъӕу цӕры, йӕ цӕрджытӕ та сӕ амонд фӕллойы уынынц. Халсарджы алчидӕр уыди, дыргътӕджы алчидӕр уыдис. Ӕз уын зӕгъын, махмӕ нӕ сӕхӕрадоны, нӕ сӕхӕрадоны, нӕ, ен вырыскӕ фӕрӕстӕг гыццыл у. Тъонӕй фылдӕр иу ӕркодтам. Бинонтӕ сыппар, сыппар адӕймаг. Мӕ уый гыццыл куыст нӕу. Куы алчидӕр и. Мох хъӕуӕй хуыздӕр хъӕутӕмӕ фадӕттӕ нӕ республикӕйы территорийӕ бирӕ и. Тынг бирӕ, тынг, тынг. Фосдарӕн джи алцы фадат дӕр, джи алцы фадат дӕр. Махӕн еры фосдарӕн зын у. Сӕрвӕттӕ нӕм нӕй. Фӕлӕ хӕрдгӕ фалӕмӕ Жау комы, Знауыры комы, Ленингоры комы хӕудонӕ цӕуавӕртӕ сты хуыздӕр. Мӕс курӕг дӕн курӕг, цӕмӕй нӕ фыдӕлтӕ кӕрӕдзи куыд уарзтой, сӕ зӕххытӕ, сӕ бынтӕ, сӕ уӕзгуытӕ зӕгъӕл нӕ уагътой. Куыдтам-иу игӕнӕн ӕмӕ, дам, мӕ хӕдзар зӕгъӕл ныууазон. Хосы офт хъӕуӕй цӕрджытӕ никуыдӕм носыдысты. Иуылдӕр сты хом, алкӕй хӕдзар дӕр у гом. Мӕ дзӕбӕхӕй фӕсарӕд кӕрӕдзи уарзынц, кӕрӕдзи дӕ райсом хорз, де зӕр хорз, кӕрӕдзийӕ журӕм, уымӕй хуыздӕр си, уымӕ ерын бӕргӕ дуг уӕззау дуг у, фӕлӕ хъуамӕ алы хъуыддаг дӕр сфӕразӕм ӕмӕ кӕрӕдзи уарзӕм. Иуыл тынгдӕр сӕрды мидӕг си кӕрӕдзи уарзондзинад, кӕрӕдзийӕ салам радтӕм. Сывӕллӕттӕ дӕр хъуамӕ кӕрӕдзи уарзой, мах кӕрӕдзи куы уарзӕм, кӕрӕдзимӕ куы ссӕуӕм, кӕрӕдзийӕ салам куы дӕттӕм, уыдон кӕстӕр зӕгъдзӕни, адон кӕрӕдзи уарзынц, мах дӕр хъуамӕ хуыздӕр уарзондзинад, ӕфсармдзинад мӕнӕ ӕгъдау фылдӕр райсӕм адонӕй.